Motuga, Motuga 2027 more tayari? Abanto mbare nabogoretie imaiga momanyete. Naberegete mbaonchoka rero bagong'utorera amache korwa mogongo. Ee, ninche nabaretetere mwonyabere, ninche nabaretererete. Lakini tiga ntebe iga, ki tokoenda gochia motuga, omanyete omokungu omotayayi, Egasi yaye nereria eye? Nasigete mosacha oye? Abwate abakungu aba abasacha abange, tari bo? Omonto omotayayi nabo akoiba nonya na okoiba, tari boigo? Ebinto ebi ntotageti abanto baito babe abatayayi, intwe buna abarai, tobe abanto togokora egasi. Omweshimiwa Ombati. Amabi, Omweshimiwa oyo ateneine nere chief whip ya assembly ogokora egasi engiya naende mwamwakeire chikura motagocha komokinia gochia igoro iga eh, eh, otigere monto onde nere abogorie aminyoke iga tiga tonya kobanga gochia motwe igaa. Omoerio, mong'anchere amang'ana ya amache, amache. Nabeka nsaria, ng'a oria omaete nsaria, nabeka etangi egende nsaria. Amache aya awasiko agocha aakwe korwa iga iga, agende ensari naria aratirimboke gochia maate, na ayande atirimboke gocha aa. Amache aya nsaria aya aya awasiko nachiete mpaka enyagitari ng'umbu, agaika nka ng'umbu, agaika nyamoronga, akagenda ne nyamaonde. Lakini omonto nare ororo iga aria enyagitari moino, ntwagambete, okogenda obutore epipe. Inki okobutorera epipe? Togocha otebe tokobekera epipe gochia bwogo, ribaga okobutora. Ntwatebete iga.